Okay, Chairde Teo is Seán Ó Maoilste agus Mise Fástithe le grúpa Jonach in Ardwatha Carabanium in Chairde Teo. Éero ormsa seo Lorch faoi co-Eagrú agus tá mé gada éero co-Eagrú le grúpi Faoi de Saoil na Gaeilge nas Mainland. Bhí mé just, I suppose, coolra an eagraíocht in bhfuil Mise Fástithe nó bhfuil Mise gobar. Bunaíodh Chairde Teo in Ardwatha sa bhliain 19 nás ar gom leis go 2,000 is a ní, so eagraíocht nua atá an. Bhí rins grúpaí ag gobar in sa chathair in Ardwatha roimhe sin. Daoine aonar bhí gríomhach ar son na Gaeilge agus coppla grúpa bhí guld an obair seo agus an obair siúd. Ach nuair bunaíodh Chairde Teo, bunaíodh mar Cinál sca agras go teacu tacu leis na grúpaí a bhí an hana féin agus chur leis an obair a bhí ar siúl. Tá 3 réimse ag gceist le Chairde Teo mar eagraíocht agus tá Gaeilge fitte fuaite tríd an 3 gré ar fad. An céad gré atá an really na forbairt na Gaeilge agus mar dúirt na bhí eagraíochtaí ag obair leis an Gaeilge chur an cinn roimhe agus sin an bríomh gró nas Mainland atá ag Chairde Teo mar eagraíocht. An darna gré a bhí an na Pobail in Ardwatha, níl sogam agus níl ólach ar an dóimíon cursaí in na ceithreacha eile. Níl sogam an rud é bhain leis na sé chundaí, ach tá rud ar bainneam cantar aithnuach an cósanach the neighbourhood renewal areas. Tá sogam bhfuil siad an melfars, níl sogam míon Amália Cluain nó in ceithreacha éagsla, ach an rud atá gceist sin na cantar atá bhí bhiontaiste is le chud an chuid smó. So sin an darna gré de Chairde Teo go mííon Virginia ag obair leis an cantar sin agus a daoine in sa cantar sin. Tá cóhanal Ardwatha hir mar anadaíocht do dhaoine ó na cantar sin agus tá anadaí ó cóhanal Ardwatha hir ar Ward Stewardthaí Chairde Teo mar réon leis an tí Gaeilge. An sin an tríú gré de Chairde Teo nuair a curú tús leis an eagraíocht na Chairde na Níní, Chairde na Nibrithe agus Chairde na Níní nua atá in Ardwatha inis ó thíortha eile agus tá anadaí aginine as an tír sin. Mar dúirt mé an tús tá an gré Gaeilge lárnach in ahan ré acu sin. In an Gaeilge úsáid leis an pobal a arbairt agus le daoine óga a sprágu, díreach a smaoinú faoi bailí gur féidir lá slí bhatha a bhaint as an teanga agus an sin an tríú drám sin na daoine ó thíortha eile bhí an caidir bhaginine na daoine ón Litúin agus an Fólainn go háirithe in Ardwatha. Tá grúpaí eile an agus tá muidir dul le grúpaí nua ón Rómáin agus an Bhulgáir inné I suppose gur tógu an cosc sin in Intas Eorpa ach tá muidir ag géirí obair leis na pobal sin agus go mé siad san go maithe siad go bhfuil fáilte rompu in sa Saoil in Ardwatha. Agus bíon ranghaí Gaeilge ar siúl do bhíoine an Fólainn, ranghaí Pólais ar siúl do bhíoine bhfuil Gaeilge acu rud éideach agus bhí anrath agus sin rud atá lansan go fáil. I suppose bíon Chairde Teo, díreach mar na grúpaí a leabhar roimhe seo an job tágam san na oifigeach fortha Gaeilge agus tá 3 Pobail a mí héananig freastalirtha nó bí muid déanamh tógraí le freastalir 3 Pobail. Sin gur gcuid mé slánann a bhí ag a hana féin nach seo na 3 grúpaí a bhí ná daoine bhfuil lífacht agus na Gaeilge sin an chéad grúpa is tótha. In Ardwatha den chuid is mó sin páistí. Daoine atá ar na bonscoilna, daoine atá ar na manscoilna, agus daoine atá díreach an néteacht amach as an manscoil. An córas Gaeilge in Ardwatha, tá sé meastar nua ag gompraid le cantar eile. Tá manscoil agin nó shrú istí i manscoil Béarla, so sin scoil Béarla agus tá rinste na haabhar a chur faoi trí Gaeilge. Ahrú ar sin ar ballbag margheall ar cursaí in sa túisceart agus cursaí éideachais an éideachais agus tásúlagin go téigh scoil neamhsplach a bhainú díreach gial scoil a bheith son. Ach go fáil héin tá an shrú an agus tá sé deithníon ar an ód. So is rud meastar nua é, so mar sin tá an chéad drám díreach
hosíisteach in sa bhán scoiltíre chríochnaithe, so is pobal óg atá pobal na Gaeilge in Ardmhaithe. Tá rins daoine tá lífa arólífacht acu le fada agus tá muid ag freastal ar an drám sin fásta, ach aithníonn muid gur sin an cinneal drám ó muid ag léil lá gur páistí agus gur daoine ógad an chuid is mó agus tá sulas le gine go mé sin an lansan ar ré agus go dtéag linn forbert a dhéanú den na daoine fásta. Bhí daoine caint níos luúchan sin fa hairlaí agus an táhacht bhfuil an Chairlaí, aithníonn muid daoine é sin fásta agus tá rins tógraí a chuirsúil a gine donna Chairlaí sin agus le daoine sprágu le níos mó Gaeilge a chuirteteach ag an bhála. Ach ag an am céarna tá muid réalaí a faoi láthair in Ardmhaithe is daoine ógad an chuid is mó. So sin daoine tá léfa bíon rins tógraí a chur fáil doing, bhí muid cóibrú leis an pobal le rins tógraí a chur fáil. Tá rins nótaí deanta agam an seo fa rudí éagsla bhíon na tarlú. Na páistí mar dúirt, which bíon rins inachtaí a chur siúil de páistí, clubanna íorscoile, clubní agin híon a bhíon muid arachta le ggóir le grúpaí eile mar hampla an Flanadlan agus Lorna frisin just ar Balboig. Agus an sin tá club nua oige le bonú ar Balboig, club oige de Cojógras le bonú ar Balboig fásta. Bí muid ag gobar le daoine óga agus le daoine fásta le cursa ceol a chur an cinn agus an Gaeilge a bheith lárnachan, trí bhean na Gaeilge. Bí muid ag máú grúpaí a bhfuil a bhíon na ceol in Gaeilge ag an chathair, bhíonn siad a chur cóilcearmatha ar siúlacht bhíon sesiún réalta an fásta na Gael. Tá grúpa in Ardmhaithe dar bain Peabury, Ardmhaithe, grúpa fadhainithe, sin legan Ardmhaithach de Comhaltas Ceoltarí Éireann, níl Comhaltas Ceoltarí Éireann in san chathair hain, agus bíonn muid ag gobar go glú leis an grúpa sin, agus leortha muid fa sin ar Balboig fásta. Cursaí aclaíochta is dócha sin ré eile, nó gré eile is féidir lomsa a úsáid le daoine bhallóisteach an na Gaeilge. Tá grúpa crocadareachta a gine cosmis na crocadarí seo mai le clia, bíon grúpa ag teach le chéile, grúpa Gaeilge ag teach le chéile uair sa bhí golisteach na cric, agus rud aontaach ar fáid mar is brála daoine bheith muoins na cric, agus má bhíon buinteige leis an Gaeilge, bhíon ceamhnach agus sin go bhíon daoine fiúna bhfuil lífacht agus na Gaeilge, bhíon siad ag suaisteach rudí sa bhreis, so is bailach eile le daoine a thuirteteach. Rud eile daoine atá léfa, deis cainte a thuirtáibh, a deis glórtha a thuirtáibh agus sin mínta tábhata. Rud chosaimid ar na molamh agus tá anmuid seo an haon leis an cumlóch le scéal agus glórtha fa sin go háitiúil is dócha mar tíilmhéan bhfuil difar idir an cumlóch a scéal go háitiúil agus na húdaris agus cursa Gaeilge ach bheithí mé suppose ina chuir sin na Balboig. A chosaimid rud ar na molamh an cléthe cóir no an rounders bí muine ag deanú session cléthaí cóir as Gaeilge de fáistí ó na Gaelscoilne an sin bíon session amháin de páistí a bhfuil Gaeilge lífa acu an sin an darna session le Gaeilge hagaisk nó leis an cléthe cóir a úsáid le Gaeilge hagaisk de fáistí ná bhfuil Gaeilge acu. Agus bíon féilte agin fásta, bíon féilte ar siúil, bíon againn muid coppla féile a rith na bliana, ceann acu bunaithe ar an stair tá cathmhór tréidútaíh muide Ardmhaithe an béla an ahhaí, so bíon buinte le Cluain Néal, bíon féile ag grúpa áitiúil an sin agus tá Gaeilge lárnach an agus bíon tionathair ag Chairde Teo ar na daoine tá rachtail sin, so dá hangach den chud is mó nó Gaeilge go bhhain sin mar na bíon himachtaí agus sin, a rís deile crothainn sé deisina do bhíine. Agus rud mór eile atá in Ardmhaithe agus I suppose bheithing isle de seo fásta na sean eilsí ceilteacha bíon sin a chéileú ar riachnáma seo agus tá imbolig ar na bacáin agus an éile bríide agus bíon cóabair ar siúil agine le clamraí Ardmhaithe le rinsruí a ceapú le chéileú a dhéanú ar na féilte sin. Tá curcail córa an mar atá tócha nachhanáid eile agus tá sin millsena táhailta de phobal na Gaeilge, de deis a chóirta bhíoní teachta má agus tíoradh Gaeilge clachtú agus coppla taobh bheith acu idir a comport. Rud eile agus más an héan ghfuil seo fíor habachtach ar fáid na ag taú le grúpaí atá ag obair ar son carta na níl. Tá sin millsena táhailta ag daoine in Ardmhaithe darlam haon, go muid ag taú le Gael ar fud
Thuisgurt na hair na séchondaí agus fud na tíre fad, sílim gur gré aonanta táta go bhfuil muid lig taú lena chéile agus ceann rudaí bhí me gcónaigh minmh mám híon fásta agus luirtha me faoi seo agus go háir leis an crocadaracht. Is tócha bhfuil pobl bag Gaeilge nó min phobal Gaeilge in Ardwatha, tá min phobal Gaeilge in Ungannon, tá Eagraíochtaí, tá min phobal Gaeilge ar an Muir, atá in Eagraíochtaí fásta. Sílim go gaithmuid bheith ag cuidiú lena chéile an rud a deirseid sa Gaeilge agus tá sé an fada ar scatha chéile bharmuid. Tá sé milsna táta go dací muid lena chéile. So tá anhain sé Chairde Teo le pobl le fada le hacht Gaeilge a bhain sé nach bhfuil in sa túisceart faoi láthair agus le carta na níl as tócha a chur ar an chlár ebre. So sílim bhfuil sin milsna táta. So bí muid ag freastal ar an phobal tá lífa sa Gaeilge. Bí muid ag freastal ar fólamarí sin an darna spricgrúpa. Bhíon rins ranganí ar siúil mar a bhíon tócha nahan ceantar eile. Rud eile agus luú me hena féin na páistí agus daoine ógad an chuid is mó tá bobbal na Gaeilge in Ardwatha. Ach tá chuid mhór Chairde againe a bhfuil tuismitheoir a bhhainán a bhfuil level airithe Gaeilge acu. So tá duine ag éirí taú leis an daoine sin agus deisna orta na daoine sin fios a chur goid Gaeilge le go dtí lá ghlacúiste in sa bhála haon. Sin mar táchar sin Ardwatha fo láthair is really tuismitheoir a bhhain in sa teile a bhfuil Gaeilge acu. Agus tá duine ag éirí taú sin. Comáile sin bí muid a chur ranganí breise ar fáil do tuismitheoirí ná bhfuil Gaeilge acu a chu bhfuil páistí acu ar Gaeil scoilna agus naim cíarna na go dtí lá teacht ar bhallaí leis an Gaeilge chuirteiste sa bhála. An sin rud tá milsna táhachta de cheanta ar bí na nasc leis an ghaeltacht. Tá daoine in Ardwatha ag fólam Gaeilge agus bíon neart ranganí agin tá cuaig rang agin ar sa teachtain tá Jane Cursigus ruí mar sin. Ach bíonn siad ag fólam in Ardwatha an inse atá an nó foinse na Gaeilge nó foinse in Sibris tá sé lonithe in sa ghaeltacht agus tá sé milsna táhachta dúine darlam go mbíonn deis acu gol agus antseanga a eiceil beo antseanga beo a eiceil os a gcóir na daoine in sa ceantar ag caint sin sa Gaeilge chuid sin sé le an tom éideis sin in aim nó sin an príomh chospóir suppose donna fólamarí deis a chuirtóibh éirí na hamáiste le go dtí lá achanú a thuiste trí bhain na Gaeilge. So sin an darna grúpa, an tríú grúpa an sin agus seo an rud tá a gáil dhéadúir seo má na an mór phobal atá hartóin atá báil den Gaeilge. Daoine is féidir linne teannathir a imirt orthú agus deanamid haon é sin ar chopla bhealach trí foiblíocht níl so an céidir níos le pebliacht tá sin aonanta táhachta tá sin milsna táhachta go bhfuil daoine ar an eolas go bhfuil cursaí go bhfuil ranganí Gaeilge go bhfuil imachtaí Gaeilge go bhfuil an Gaeilge beo in sa bhála cibí sin bhfuil tú do chonaí tá sin milsna táhachta go bhfuil is ag daoine so tá milsna táhachta prásreitis a chur amach na luachtain agus an scéal scapu sa scéal na Gaeilge scapu is tócha ar an mór phobal tá hartóin. Comáile sin bé muid a taú le heagraíochtaí a tá báil don holtar beidir ná bhfuil an Gaeilge ar an clochas mór bhaidrin ach tá sim agus na Gaeilge agus bhhail linne is bós taú le sin agus sin a ábairt le go méid deis ag an oiread daoine agus is féidir fólam faoin Gaeilge. Is tócha just riann sé lá beidir gur chóir just I suppose garad ar couple rud ra faoin an differ idir na cúnsaí atá ins na séchondaí agus na séchondaí is fiche ó híomh scoíochtaide agus ó híomh ceartaide is tócha ach an drám a bhí muidirine ag lé leis an Ardwatha daoine óga atá ag freastal ar scoil na Bhéarla ní bhíon Gaeilge ar bí acu ní bhíon deis acu Gaeilge ólam ar an scoil níl éalach ar drothar ar na scoil na Gaeilge Hagaisk agus is tócha go muidirine ag smíú ar an bhalla sin so beidir gur differ é sin in na séchondaí ag gompraid leis na séchondaí is fiche agus an rud eile na níl cearta ag na Gaeil in na séchondaí níl 8 Gaeilge agin níl fiú stratais an go fáil béis sin ar na bacáin ach tá gur gal a hac Gaeilge níl na cearta bunasatha ag na Gaeil in san séchondaí agus a gcónaí má bhíon híon ag scríomh ag an cóirle
tancada acu scríomhrás sa bhéarla, tá sé ná car sin thorpa a John sé degra ar tam degra a John sé go minic mar nach bhfuil an dúlgas sin nach bhfuil an dúlgas reachtúil sin. So sin is tócha an cúil sé defriúla atá na sé chundaí agus na sé chundaí spíthe. A cibéirbí ag galrás ag co-ebrú le grúpi eile agus tá rinch grúpi sonraí thugam an seo agus rahamid fríd pointe ar foinsin seo. An cé grúpa tá mé gáil iarúir sin na Commonwealth le scéal. Is tócha go dtí rinne mar phobal na Gaeilge bheith ag garan fan aspa Gaeilge atá sa Commonwealth le scéal fiú go bhfuil sé lúte in sa bhunraach acu ó thaobh Páirce Crócaíte agus na núdariste níl más chum sa ar bhfuil tarlaigh níl siad sásta an Gaeilge chur chin ach ó thaobh board chundaide nó thaobh clubanna aidseaide tá neart rudaí is féidir linne mar géal a dhéanamh le taú le forbairt na Gaeilge agus le daoine is sprágu le Gaeilge úsáid. So tá coppla pointe lúte agam an seo agus seo bunaithe ar an taithe tuganne in Ardmhaithe agus na rudaí a dhéanamh an Dinne nealas agam cé mar antar é gomtaí eile nó Beidir go dtí le grúpi nó daoine go le deagháil leis na board contaí ach seo na rudaí a Harlín an Ardmhaithe cibí. Tá ceiste Gaeilge ag board contaí Ardmhaithe agus ar a ceiste sin tá níonar as ahan cuid den condaí. Tá an tefaigh Gaeilge nó an tefaigh cultúr mar cathairlach ar an grúpa an sin tá daoine eile an. Daoine tá sásta an Gaeilge a bhrú chuntásaí sa Commonwealth le scéal. Tá sé millisin atáta go Virginia mar géal ar an taobh istí ag deanú rud ag an faoi, se has ar an taobh muí ag tuairt má. Mar dúirt duine lomsa dúir amháin fa ceistí agus ruí mar sin, is fear a bheith sa phobal ag deanú do bhuain amach as se has an bailach le thart, sin mar a arcam sa chéair. Tá rinne ruí deanta a gine is tótha sa Commonwealth le scéal leis an Gaeilge chur lárnaí ag an mór condaí. Ins na clara bhí ag na cléhéalaigh bhíon scéaltaí i gcónaí fan Gaeilge fan Emory a bhfuil Gaeilge acu. Emory bhfuil spéiseach agus le Gaeilge agus tathran tá Emory in Ardmhaithe má tá Emory in Ardmhaithe agus ní bhfuil deiseach an Gaeilge ggóla mar mhanscoil Emory in aithne chun eile in dhéanam. So heag teannathar a imirt ar na daoine sin scéala eiluthu sin a chuirste sa chláir agus an teannathar a bhíonn sin a bhíonn ag sin ar rineoga creid an aon go bhfuil sé millisin an mór nuair a arcan duine óg ar rudtha scríofa ag an Ardmhaithe Jimmy Clark sin is tótha an sláníthir ná seo go bhfuil sláníthir a bheith agin Jimmy Clark an duine mór le rá agus mar ag an páiste eisina caiint fan Gaeilge bíon an teannathar sin ar rineoga so tá sin na táilta. Profilí imróra a gine dhéanamh in ahan chundaí tá sin ar siú idirlíon board contaí Ardmhaithe dá hingach bíonn sin in Gaeilge agus an Méarla. Sin rud spríomhil is brála le daoine ar fríos an chlár bíonn sin díú ar na profilí imróra. Is brála just le daoine feile amach na daoine mór le rá seo má bhíonn sé in Gaeilge fecinn siad in Gaeilge. Beidir na deigi siad beidir nach leithí siad ach ar leiad tá sacha go an Gaeilge an agus beidir go joci siad a ráisiir go raithe séisteach go fóchhanseach acu agus feici siad go bhfuil an teanga an agus go deis acu. So sin rud a dhéanamh chéan. Scoláireachtaí sin dhéanamh gahan chundaí sin bhíon neart scoláireachtaí chuirt má bhí seachtú a thug board condaí Ardmhaithe amach an nuirí ag daoine óga ó cumáin ar fud an chundaí. Láinsealacha a bhíon láinseil a gine amach Gaeilge a gcónaí bíon amtaí an Commonwealth le scéal. Gabhid a dóigh nar bhí rí arsúil, bhí rí an teachtaí Ardmhaithe, bhain muid las as an bhór condaí agus trúr daoine mór le rá, a bhí sásta seasamh amach agus an batán ampur agus daoine mór le rá leis an scéal scapu. An seachtain na Gaeilge an rud ceann céarna, dús muid an captain ar an Éireann Péile. Céanna bhfuil Gaeilge aige, tá simige an, well mar rosa aige tá an eis mar an héanabrú. Tá daoine tá siad sásta bheith ag gobrú linn, tegann siad go bhfuil an Gaeilge mar chuid dóibh fiú mar bhfuil siad ábalta an Gaeilge úsáid. So tá rudí is féidir linne a dhéanamh le brú a chur ar na board contaí agus an Commonwealth le scéal go háitiúil le rud ag an gríomha a dhéanamh ar son na Gaeilge. In Ardmhaithe fásta an ceiste Chairde Phobal tá an tá talin go bhfuil Gaeilgeoir mar effigat Chairde Phobal so bíon scéaltaí a chur amach mar hampla an scéal faoi
I'm going to have honest or no, but I turn into hugging commission about honest or no. But Hannig here in the Guinea-Rash, Gahard Waha, near a Carun scale amach, Visha, and Yelig, Solrosha, and Merla. To really much in the Tautach, and the Phobal the Gaeilge took it when you doing it. The Gaeilge at Hastings in common, near Ekin, Virginia, go well and Condi, Takulish and Changa. Tucking an Wishnach do sick a person the Quebec, but tucking Wishnach the Dini just earned Talif, a Gaeilge Gaku. Rodella in a Tarlu na to run an Ardwaha or Banim Telefish Ardwaha being Chili General Crelu or Niclahilig. Nivian a couple of focal Ignadini of being Zakar and Odamat being Chili Crelu Bia or Netherlands. Agus Nivian a couple of focal on Akbiconi being Chili Cur Falsher of Winnie and Yelig and the score and being Chili Scarchama score in Yelig as Machine. Agus Ni Remisha Sas the tractor I know go foil but Jockey and Lan or Western Chick Tractor at the Gaeilge. After Rodella on Nervin a score a Kermach or Twitter. Mahin, I didn't see Yana Shin than Ward Condi, so being Gaeilge is the Nivian rather fad in Gaeilge, mar a stoha go to Fras or probably Smo. A her lane with Hannah Gondi, no Matan Fakul Cooley, no Cooley. Shin Nismo Gaeilge na mar a Ekenshield and the grass, so Shin so to a coach the number of the Yanoginia and Ward Condi. Shin the club in that actually being Effiga Gaeilge, Egg Ahan Club, no Bakor, Goro Effiga Gaeilge, Egg Ahan Club. Being Chairde Teo, Takulish and Hefigi Gaeilge in the club in Ardwaha. Takulo heave hour, Hortoy for the Rangini Curfile, Rangi the Fashti, and Agus a Rish Murderman, Nivian Gaeilge Egg na Pashti, Attack Frost, Burn Skull and Berla in Ardwaha, so being Rangini Curfile to the Pashti Treach and come to Glass Gaeilge Treach in the club. And should be in Rangni Gaeilge to be fast. It was been much a solar hour dive for the Husage in Rangni. Few chaff the Venia, a Joko and Rang Aglaku. Should Rodella, a Hanakasta, Erna Mulliv, well, Kermit Shaheen and Mulliv and Tassi Club Sugums, but when say her Ray, Egard Wahad, na Gach poster at the Arge, a club half common low class scale, Kaisha de Erlaid, da Hangach, no. In Gaeilge wine, mas club mar na Gaeilge, no club in St Gaeltacht. Tishitawata go well in Gaeilge Aihanta in sna coming a lig Ardern Condi. Boilum should have brew right Hegard Waha, because the Cudgy Jay Videnia Sas, the Horcheray, Hig Park and Croaky, Mar Erna Mulliv, Hermisha, Iratus, Hig Park and Croaky, a Shucker go well in Real Shaw Vine, the Club Suginia, and Jokula Lugan Da Hangach, the Foster Fi Real Hanua, a Horchemach Dive. You're watching English, we look at Jantic na Gaeilge, agus dus it chin, Kirsha chin a hugum. Es leisgil to be on dive, like an am kierna, before grow shadesen, a gubber, an Gaeilge, an Gaeilge current kin. Shouldn't come look last Gael, Louis Mehanafin and People Yard Waha. Gaeilge at Tatif here, well, Gaeilge or Ryan, Kibi at Tatif here, the People Yard Waha, because Fecky to or fishing bug and shaw, or balbug. Being rich really, I know I could tree van the Gaeilge Kiberbi, being core, I could Gaeilge. Chairde Rangini done idle, being Pinchini Yanatri Van the Gaeilge Kamai, so Tanyard Gaeilge and Eagraíochtaí. So Rishtella, Gaeilge and Tiva Stee, Shahas and Tiva Na Pashti being a goal, Haig na session, August Haig, session Charlie August Chairde Rangini. Coach Ward in the Pashti, being shade in the one skull, so Gaeilge Coach Ward in the Pashti and Chin Kiberdi. Being much in Takola, Nervin, Emach the occur, Sure looking at Scat much in scale dive, and few Mavin, Emach Dako in Merla. It's jazz and scale scap, no, when should I culture sucking heen, August Mahaki Virginia law, Better Grame and Fragron, Kadaka Hiship, Linya, August Chinner the Harley, Rud Jern Berla, you scratch my back, I scratch your King Rud. Been failed people after on Ahanplain and ALS Mo in Ardwaha and Ela Kiolas Mo, but an ALS Mo begin Rulta, August being and Gaeilge, Fitchit Fujit, Freach and Ela Fad, and being Chanher Ugin Hien, Quidgeton, Ruddy being her show, Tashids and Sasta and Gaeilge Curlar and Anis Kirach. So Ahan Quibliacht, being a Gesh Lashin, being Shada Hangach, being Gaeilge, August being and Verla, being a couple of last of Reshon, the Pashtu and Yale Skull, agus Pashtu and the Bon Skull, agus Nyarty Chakta Kashin, being Mahan and Kujula, being Rimno Kirin, no Gaelin and Kujula, so being Eagraíochtaí, agus being Sasta, La Kujia Horch. Rodella, agus Nidon Gurfitcher Galore Bema, Hershaw, and Entriacht,
I suppose the meal Johnny's the kind of inventoryachta an sin ahanad atá tarla a gorki ó híh chur le servicey tar fáil an ílig. Ach tá sin milsna táhat agus seo ceann rudaí a bhíon Chairde Teo díú orthú na deisna fástaíachta a crothú don céad drám eile atá le teacht. So tá an siúr Gaeilge ann, tá daoine teachtaríd sin scoileacht agus Gaeilge acu, an sin imíonn siad ón scoil, bhíonn siad i Pobail first ar an drothir agus sin aig a bhíon agus sin ceann na fáil na bhíon agin. Bhíon daoine óga ag imeacht as ceithir ardmhaithe nó as an balla, bhíonn siad i Pobail first agus bhíonn siad cailse aine ar feadh couple of bliain. Agus bhíon enachar ar bhíon teanachar ag sin ar leití club na áige agus imachtaí ag inarachta le agus dearthaigh ar feadh mhórí sin de rinch mhaid cantar taobh muoin de bhaile clé Gaeilge Bal first agus beidir dearla go mhaid. Ach tá sin milsna táhacht le béim a lugan ar an intriacht. Ar na muilimh bhí an talinn go bhfuair Chairde Teo muoinniu ó an RDS an baint mór le cursa fintriacht óg a chur siúil do scafte do gine óga tá deithnar leis go dáréig ó College Trina agus daoine a bhí gold an A-level nó an art test in College Fodric scoil eile tá an ardmhaithe tá dáréig agus sin a thuí fréid an cursa seo linne. Glag mu an drám sin hiag an bhésta in sin an grúpa tá freigrach as grochaí is sprágu. Glag mu an grúpa sin hocusan berla bhí acu ach le scéalann na thuirsteoibh le fólam fin bhealach le fintar ura a ceapú. Comáil leis an cursa sin fuairmuid an muoinniú céirna, mar chuid na muoinniú céirna, fuairmuid airgid le trealamh a cheannach le go dteochad le grúpa daoine óga grá nua a bhainú, bunaithe ar an Gaeilge agus stocha le freastal ar éilimh de ábhar an Gaeilge ábhar go an Gaeilge mar haplatí lein sin nó gansaithe rudaí a bhíonn sa teach cartaí rudaí mar sin milsna táhacht a rudaí mar sin a crothú le go dtí sin a chuiriste in san teach. So sin ceann na rudaí a cheap go déine an chuirse sin le béim a lugan ar an intriacht. Mar dúirtmid is sin táhacht a las a bhaint a scéalanna ag Pobail a bhéarla na daoine nachfuil Gaeilge acu agus sin a úsáid don na Gaeilgeaí le go dtí lá rudaí a orbert is seo amach. Sin an céad cursa atá ceappa a bhíine leis an intriacht ach tá coppla ceann eile a bhain go smaoineamh agus bhí baint na caiinteán fa troirí agus siúlóidí ag mar sin ceann rudaí is féidir linne agus bhhailíne orbert an ardmhaithe na siúlóidí agus is so cursa gur fáil an fórm bhúirt do bhíine óga le go dtí lá na rís seo stúrú thart ar ardmhaithe agus an tí Gaeilgeachta ardmhaithe insins. Rud eile tá teanta ógine ó híh fintriaachta de agus ó híh na main uirite ar na muilimh nach crothimmuid app don iPhone agus be sé fáil donna guhin cliste. Tá mé óga fáil bud is fuúil technoliaachta le bhí. Ach tá an app seo crothaí ógine bunaithe ar abhanmhaithe an anad íonta Gaeilge atá ógine in ardmhaithe agus ar an drochar níl sé a díal mar as ceart mar tá chóile a gceannair agus deirthaí na coppla fan chóile ar bábag fásta ach tá tap seo deanta ógine leis na daoine óga ag gcóir le cólacht léirechain actual cólacht nua a buniú machamédia agus cólacht eile a bhíonna díú ar cursaí apps agus cursaí technoliaachta mar sin digital keys. So dibrí muid leis an dá cólacht sin leis an app seo crothú Holland an taine air agus is féidir é is lódáil ach caiint a bheith ag síl abhanmhaithe leis na dhéanú is cléthetán agus bíonn sé brathir GPS so bíonn tú súgur rud amháin bogann tú réithe an céad eile an sin bíonn cléthe eile le teacht ar na thuirlisí le agus sinna go dtíar fáid is tú go Holland. Sin an sprecha bhíogan leis an app sin agus tíoch le stocha an Gaeilge a chur arás in abhanmhaithe so tá sin an mór Phobal, bíon teannaithe agin leis an mór Phobal tríúm ag obair le daoine ó aithin réimse taobh muoi de airneal cultúr sagin haon. Dúireach le scéal na Gaeilge scapú mar na bhí béim ar hana féin pobliacht sin milsna tábhacht go bhfeicinn daoine an Gaeilge, feicleach le Gaeilge é sin na ardú an aithin bhealach is féidir. Chuir muid daoine coppla mórchláir nó billboards agus coppla rudí in Gaeilge orthú. Bhí anteannaithe sin ar an Phobal ar gabhhealach Pobail na Gaeilge thug siad muoine duine agus an darna rud na hanan
daoine éagsúla ó, I suppose, na cantar, éagsúla go Gaeilge in Ardmhaithe, go Gaeilge beá in Ardmhaithe. Sin rud a bhain eile ar an muid sin luime sin hana faoin faoi na cantar aithneach na cuasanachta. Tá siad an lig ag gréimhú ar son na Gaeilge inis. Bhí muid inniu taca lá le ragan na Gaeilge chur fáil de feistí tá club Gaeilge ag bíon ins na cantar sin in sa Western Consortium nó an cóhanal Ardmhaithe hir tá rint éastáistíochta tá stí mar chuid den cantar aithneach na cuasanachta. Agus muid inniu ag obair le duine amháin an aithin éastad le club Gaeilge chur siúil de feistí atá freastal ar scoil na Bearla díreach leis an Gaeilge chuirteiste. So sin rud aonanta rathbhfuil atá deanta bhí agus ansean ar ar na daoine óga sin deis agus nach mé acu taobh muí mar ní bhíonn siad ag fólam Gaeilge ar scoil na Bearla ins na sé chun den chuid is mó. Is deis é sin a dhéanamh aithneach díreach leis an Gaeilge dhéanamh níos fearr na géirí muirtrí chéanna go bhí, but leis an Gaeilge chuirte amach ón scoil le deis breise a crothú do géirí taobh muí an scoil agus tá féidirachtaí an le rud ag mar sin dhéanamh in aithin cantar thart ar an tíir seo. Rud eile ní man sin ag tíir orthanna na mór anid tuirsireachta an daithán acu abhainn mar a luime roimhe seo. Le cóhéic sa thuirt nar thosaigh me sa job le Chairde Teo nar thosaigh me sa gobar mar oifigeach forba Gaeilge trí bliain ó hen. Dúirt daine den na cóirí, bhí díosbaracht an is daon sa cóirle faoi cóiríocht Gaeilge agus tá feibhna a gine ó thuí a seachar nachhfuil 8 a gin a réist ach dúirt daine na cóirlaí if they want an Irish language then tell them to go back to the bog agus sin an dúirt os ard os cóir na cóirlaí a lig agus thug muid freigur sin agus daglaí muid leirship agus bhí crackar dói a gin ach dúir a chéile tá muid ag imirt teanachar ar Abhainn an é sin thocraí muid inne, well, ní higann siad gur leis na Gael an ad seo agus bá leis na Gael a gcónaí. So thosaigh muid inne ag ghlacu rudí amach ag Abhainn le rudí agraú imachtaí, seoltaí leor, seoltaí gluaiosca agus sin an airí ghlac muid an campusáirí amach ag Abhainn agus bhí anrathar sin. Tá muid inne ag éirí meán na baistí athhrú agus a chuirneol na baistí gur lá an ad seo agus gurú Gaeilge a Lord sin na céad a bliain siar solar urch túsúil James Spears go back to your bog. So sin Abhainn agus tá muid géad teanar an imirt sin agus an cean eile na Planetland Ardmhaithe tá Planetland a bhíon in Ardmhaithe bhí muid inne comhoibriú lá le rint tógraí a chur siúil agus an Gaeilge chur láirnéine tá club Aige a gine a hanéine bhí muid a ghlacu scaptaiste chuir siad san chlár ar fáil na páistí bíon country a gine ón College Katrina teachtaiste ag coidir linne leis an Gaeilge leis an chlár a tholáthar trí bhean na Gaeilge. Tá coppla chláir deanta acu coppla seo tá ar fáil sa Planetland Ardmhaithe tá sé gur fáil an Gaeilge tá sé dhéanta Pobail den teanga agus tá bíon fáilte roiine a gcónaí. So is mion an díú ar an Planetland agus tá sé dhéantach le coppla seachtain nuas ó hana Chris Hadfield agus Ágáil Hartar an tíir fad. Bhí sé stí le Planetland Ardmhaithe agus an céad céiste chuir cé gur chuir merla is páiste ó bhain scoil Ardmhaithe a chur an céad céiste in Ardmhaithe. So tá ceangal idir an spáis agus an Gaeilge stocha in Ardmhaithe. So just tá sé tábhachtta teanachar imirt an na mór an mar sin. Éireacht na Níl sin rud eile feici sibh ar Ballbug Níl sa go mar thola aithne amra ar an grúpa seo, but Clamorí Ardmhaithe Armagh Reimers is kind of institute iad in Ardmhaithe tá Gaeilge ag an chur acu tá sé bras as de chlár chur siúil. Bhí me comhoibriú lá le teachta rudí nua leis an Gaeilge chur an cinn chuid siad sa lá le chuirsaí dean siad aistriúach ní mar sé le galbhíú gur aistriúir nó gur ceoltóir nó rud a bhí mar sin ach bhí take lá ó híomh na Gaeilge so bhí am sa rudí a scríbach in sna óireacht mar a bhfuil siad fardafa nó mar a bhfuil tá Gaeilge stocha man level no man level ard acu so bhí an coide lá leis an teanga really. Mar dúir me roimhe seo bíon féilte a gine bunaithe ar na seanáil sicáiltethe agus tá sé tábhacht sin dhéanamh. Comáile sin an bliana tá Camarú dhéanamh ar Brian Boru míle bliain ó Mario Brian Boru agus tá sé sin curtha in Ardmhaithe so bhhain an ard a dhéanamh sin agus é sin a úsáid leis an Gaeilge chur an cinn fásta. Sean rudí ar an muid nuair a hanig grúpa an grúp sin ó Cluain Dolcáin hanig sé pagine ghlac muid ag an dá ard Eaglis
in ardwacha an Áras Chrónáin agus an Áras na hÉireann. Níor hen túiste ag Áras Chrónáin is ais iontach agus ó bhí mission mo chláiste is do bhí mission gcónaí ag Gaeilge sin agus bhí mar scoil náca leis ach níl amra ar an Gaeilge chartar. Níor hen tú trasna ag Áras na hÉireann céad a ecinn tú níor hen túiste na beiliú gur a fáilte rót agus bíon an rud ar fád scríofa i Gaeilge. Taobh muide tá uí le Brian Ború sin an céad rud a ecinn tú agus tá Brian Ború scór ar scríofa in Gaeilge. So just simú go leor an codarsnach sin acail agus sin go cur daoine ceist ar níl níos luithe fan rud tras phobal agus sin an cin rud heiltearla ar gcótha. So tá éireach táhaid a dún an creidimh I suppose ag Eagraíochtaí sin, Pobail náfran, bíon ag codú le Pobail náfran, bíon náfran Gaeilge in ardwatha a an seachtain, mar a bhíon ag chur ceartha agus tíocht bíon just ag tuair tacaíocht leis an scéal is ceartha agus rud mar sin. Sin mis na táhacht a réist díú ar an gréis sin, nó tá sin íonta táhacht a rint mhaid daoine. Tá rud eile an ardwatha ar bhain an tonad spiridaltacht Celteach, the Centre for Celtic Spirituality, agus sin rud tras chur, tá sé stúrú ó Áras na hÉireann, so bíon an taca lá leis an Gaeilge chuirste, tegann siad a seachar go sé bunaithe ar an spiridaltacht Celteach, tegann siad go bhfuil chur den scríbhneoireacht leor ardwatha agus na leor hí sin le gur Gaeilge tá an, so bíon an taca lá le bitir gomíonn sin zéro ar focail amháin, so bíon a tuairt míú dóibh sin téann siad an steat go min in san rud. So bíon sin ar siúil fásta agus tá sin táhacht go háiríonn na sé chun agus mar dúirt man níos luithe fad bac le dearú chuir leis an mhac sin nó an perceived bac atá. Tá rang na Gaeilge ar siúil an sa scoil réige sin, scoil stáit nó scoil protestúnach mes míonat den chuidir mó go bhé, bíon rang na Gaeilge agus rang na faoin Gaeilge ar siúil in san scoil sin. Is tó rang na faoin cultúir so bíon daoine goiste le scéal na Gaeilge agus le scéal an cultúir a bhíú an teannaithe a déanamh an Gaeilge ar bhéir rudí mar sin agus tá sin táhacht a fásta. Agus mar dúró raibh seo fásta na nuachlitritheach, tá sé táhacht a deacaidir bheith leis na hagla Gaeilge mar sin grama dúirt nuair bhíon daoine ag amacht ó náfrainn tógann siad ó service na cibíú, tógann siad agus má tá Gaeilge scríbhreastaí a déagan nó ólas faoin Gaeilge tá sin táhacht. Ní haisteach go minic na scolanna ach mar dúirt tá na feidhne an feidhne, but tá an cás difriúil san sé chundíos tá sna sé chundíos bíthe. So bíon mar tapa leis na scolanna le rang na Gaeilge chuirsúil, téaniste ag an bhonscoileitiúil sin feimiid duine eile le goiste ag bonscoil eile in ardwatha le rang na Gaeilge dhéanamh. Sin a seachar nach bhfuil dúlaga siúr na muinsrí an Gaeilge Áras Chrónáin. So chuidir muid leis an balla lá ar an balla sin, chuirmid imeachtaí breise ar siúils na Gaelscoil cumáid, just le takeú leis na muinsrí tá sa Gaelscoil sin, agus rud aonanta táhacht don na muinsrí nuair hagann duine ón taobh muí, duine nach muinsrí, nuair hagann duine ón taobh muí isteach, bíon teannaithe sin ar na páistí mar feiceann siad cá leithtá na muinsrí. Agus bíon siad ag smúir sin ar bhéir agus seo duine eile ón taobh muí, tá Gaeilge duine nach muinsrí nó í. An sin na manscoil na cumáid sna sé chundaí a réisteile ní bhíon éile carthú. Charmatín tús le factas le bhíon sprágúil le Gaeilge réú den GCSE sin ceann na scrúdaí a bhíon agin. Agus buint me siúiséid as daoine mór ar san chuna luh le scéal leis an scéal scapú mar réisteile, beidir go me ag pínta pictar dúilt a ardwatha, but bhí nach rud ag brethir an chuna luh le scéal, céanach go muid go mhaig sé faoi le. Rangní, so bíon muid chur rangní ar siúil ar na seachtainna bíon cuaig le láir sa teachtain agus bíon muid gobar leis an scoil áitiúil bit sin náitiní an rangní in sa srú Gaeilge. Tá sé táhacht a dúine go mbíonn siad istíonn sin mar is tá atmosfér Gaeilge fan áit tá na pictirí le ar an bhála in Gaeilge agus tá sé jazz go dtí le daoine teachtaiste agus feicinn siad go le Gaeilge timpeall orthu, so ní rud tá si just a scríú piece of paper agus go na bhála Jim Jarmadair go dtíon teachtaiste hagan. So bíon sin ar siúil agin sin bíon Jim Kersey a ggóir leis an chumú le scéal is tí in san fart luchláíocht an fart mór tá in ardwatha bíon Jim Kersey an go réalta ag freastar 3 level. A réistel is bailach leis an Gaeilge a bhrúiste ag an chumú le scéal, so sin rudí anam sin. Agus mar dúir ben níos luithe fa teismeáil a bhfuil páiste acu ar an Gaelscoil tá scéal nua ceapaí agin a ggóir le
also from Hershey's in January, but being Dini shot, where's the balls? As a good nerve pasty college jack, is the coach really whichy, is Sloughnane, is really Marshin. And Tennymatar and Ardwa and the Hugglebugs, Atch Cougarhead on the Fashti, being Rang Gaeilge is the under the Tishmahori, so it's fish on the Fashti Glackwishja, being the Fashti Gullishja, the balls, it's the ensign. It's just it's snatched Cougarhead, it's been the Fashti, and Chinooks and Winshire, Golden Rang Gaeilge. So, Chin Rod Ella is Fedra Yanu Ganter Ella, Mar Taman Shajesh, the Tishmahori. Ní gada bheith burtha dé teiste go dhéanú leis na páistí nuair teisiid na gold ag na rangnaí. Rud eile faoin na rangnaí in Ardwatha. Tá muid ag éirí an poblar fád a ghlach linn. Luimén sin hana faoin na cuasamachtaí seo atá athúach an cuasamachta. Daoine tá faoi bhí teiste, so bhíon price áirí ha bhíon £3 sterling in ein terma in Ardwatha, and sin bhíon lácaiste céige faoin géad do bhíoine nach bhfuil a gobar daltaí, just a teis a chuirta ahan duine freastal ar na rangnaí. Ní bheithin híon a riú ag chur ag Graslan the duine ar bhí mar rún targadach, ní hé sin an fág gur ban dúine. So tá muid ag éirí an pobal glachalinn agus sin an pobal atá aganine in Ardwatha. So a grúpi eile, bí muid ag coidil a grúpi eile, it's a couple of group spragur na mala díreach leis an rud cíarna dhéanú agus rin srodi eile dhéanú agus go háir ar an céide bailile bagad tá tíomh míad Ardwatha agus tá níos go an céide agus tá céirúcha an céide grúpa nua a churú bon agus ghlacha na Virginia daltaiste ag na cursaí agin ar siad login sin fásta. Bailile agin sin cantar tú heile agus bíon tionarthaige agin áthí fásta. Louis mentioned ag an tús le cóirle Ardwatha agus na feibhna bhí agin le cóirle Ardwatha. Le couple of bliana nuas Jerry le go bhaim orthú le chuirniúil doibhrilí gur a bun de Phobal Gaeilge in San Cahir mar dúirtna trí bliana ó hindú le górás ag an fórtal go back to your bog. Ach a sin agus thugmuid an freigur dóibh agus bhí couple céad daoine idir páistí Charlie agus Bhí Camry Ardwatha linn, bhí céalaí agin taobh muid an cóirle, so rimmuid ag pís a creachta, bhí muid ag éirí chuirniúil gur dran bríomhar a bhíon Pobal na Gaeilge, ach le chuirniúil dóibh ní héic sin ará. Ach ó tharla sé, bhí muid ag abalta muoiniú a eilú le couple of féile chuirsúil, so thug siad airge dún le nuair bhí rith in Ardwatha an ar dhearnach bhí féile mór aginine ar an máil nó ar naithe in Ardwatha agus neart Barnes Castles, agus really mar sin duna páistí, an sin féile námhaí an féile staire bhíonn sin clapla sin fásta, agus an sin rud agus feiceisib seo ar an ísin an aimime tugaine in sin Ardwatha na cultúr nua a bhainú an ísin. Well, cultúr bhainú agus tá muid fáil taceíocht an cóirle sin dhéanú, anis tá cinál bacán agus tá Jackrochtaí on sin an aimime tugaine agus tá muid gobar le rins efficí in san cóirle le chuidir le cas ó bridge tá cas gró agus plán gró fá ba thugann í góir leis na rin cultúr in san sé chundí agus a góir le efficí ón cóirle. But tefi sin seo, just seo físin bag ar rinmuid díreach le stíal na Gaeilge insint in Ardwatha bhfuil tam Ashmint? Fáilte go Ardwatha, an baile is stairle agus is tábhachtaí i gcuga olaí, a thain siar go dtí ré orga abhainn watha. Tá lean duine oibriú ar Ardwatha leis an dhéanamh go ábhar teagas na chathair. Más sin, tá Cluain linn a agraíonn féisiúil watha agus coláistí seirí. Tá dhaoine yoga agus tá dhaoine fasta, agus Chairde Teo a reachta le imeachtaí do pháistí agus do heagraí.
Carter Chairde Teo Basti Sikorsky School after Quilaka. Ar School, ar one school, agus ar van school. Leon Eagraíochtaí Gaeilge. Dascail an níoscail a bhíonn heagraíochtaí sannaí agus tá an teideartha slán na Gaeilge ag dul neart ó nearthain. Gach seachtar do ceann na bliana freastal an bheá céad a daoine óga ar Pobail féidir ardhacha. That it funny does often teaching her by an exact valid as the white chamber that have been a nurse the whole paper yard walker. In group na Gaeilge ag teach an seo ar a bhaint sa teachtain an seo I mar an stáisiún go córa agus a ceolaíochtaí. Tá na seán tradiisiún go fáil beán ardhacha. Bhíonn samí ardhacha ag teascáil tear an tír leis an Gaeilge chur chun cinn. Ar náid a cumann na glas Gaeilge ag Roger in ardhacha agus tá cheiste cultúr ag bord an chumde a chur an Gaeilge an cinn. Seán Ó Maoilste faoin rialta agus na plan. Agus tá cois den na seomra an dhéanamh fásta. Seán áit go mbeadh an bhatha fadó. Tháinig daoine le chéile an seo ar fear na mílte bliain don teagail, don síosneacht agus an spórt. Ba grála go tholann haon a bheith gimmert an seo. Gaeilge an Charlotte philosophy agus bhainigh sé cumann seachas ardhacha leis sé chuirtha seo an aic leis an ardaglas. An céad céimeala is céal na Gaeilge in ardhacha ná an cultúr an mór agus éanaach watha a bheith mar an mórthaí. Na Pobail's Frankie Riúach is léir go bhfuil an teanga Gaeilge go leabhas áilte agus go mbeidh sí brá léidir do na bhainte talacha.